Je la rencontrais sur la route de mes jours, au bord des rêves, loin des horizons de ce monde, hors sentier battu. C'était une simple fleur bleue, rien d'autre qu'une brindille d'espoir sous la brise, un fétu de fragilité en quête d'un peu d'amour. Je lui plus avec mes airs d'oiseau de proie et mes usages d'un autre siècle. En m'ouvrant naïvement ses bras bien pâles, elle eut le choc de sa vie. Je lui offris le tonnerre de mon ciel de grêle et de feu, anéantissant d'une gifle magistrale ses piètres rêveries de midinette attardée. En écrasant ainsi ses désirs de flasque tendresse d'un fracassant coup de talon, je pulvérisai net ses plus mièvres certitudes. Geste salutaire qui lui fit définitivement perdre toute illusion à mon sujet. Elle attendait de moi une bluette à sa mesure, elle reçut une tempête de virilité en guise de romance. Cependant, elle ne tarda pas à préférer le mets épicé de mes mots claquants à ces molles chimères décervelées, reniant d'un coup toutes ces niaiseries romantiques en échange des faveurs et promesses bien plus consistantes de ma flamberge. Je lui rompis l'hymen sur le champ. Sa femelle hypocrisie n'y résista point. Réveillé par ma mâle énergie, après avoir bien senti les effets salvateurs de mon glaive au plus profond de ses flancs, ses idées furent enfin remises bien à l'endroit. De délicieuses épines apparurent sur l'inoffensive et fade fleurette vertueusement secouée par mes vigoureux hommages. Une fois mon œuvre charitable achevée, ayant dûment abreuvé cette larve insipide de ma stimulante masculinité afin de lui redonner de la saveur et du piquant, je venais de donner naissance à une autre femme, à un papillon plein de sel et d'éclat, c'est-à-dire à une authentique rose.